rekomen banget nih saudaraku. Kalau dedek bayinya lagi grog-grog, terus banyak batuk, hidung kesumbat, nah solusi banget ini. Produk ini penyelamat, nyesel baru ketemu sekarang. Ini benar-benar ngatasi sakit tubuh dan gejala pilek ya. Penggunaannya sangat mudah, tinggal menggosokkan di wilayah dada atau di bagian kaki mereka ya. Sama di punggung, baratnya orang tua kayak dikerik ya saudaraku ya. Villain Baby CF untuk harga, mumpung promonya masih ada, jangan sampai stoknya kehabisan, langsung aja cek ke keranjang ya saudaraku.